Igama lami nguJabu Somqada. Ngingomnye weteam yabagqugquzeleli yale nkonzo yanamhlanje Anhlanhla kaMthweni. Jabu, as umuntu omtsha walapha eDuncan Village, a big supporter of Amanqindi, and you are everything eManqindini lapha eDuncan Village. Intoni lena iyenze oba nicinga uba niyiququzelele ngokwenu leyo? Okokuqala lo mfana lona ukholela abaphambi kwethu. Lo mfana lona olapha ebumelwaneni besigilana naye every day. So uyafana nje ne-younger brother. So xa kusenzeka into njena xa sithi siyawathanda Amanqindi sifana uba ngabokuqala abantu abahlala apha ecaleni kwakhe uphakama senza into xa kanti sifuna ukuzibandakanya nokumbhabhayisa. Kanti ke nakanjalo sisuka phaa kweli khondo naye athe walihamba ukuze abe kanti ulapha yi-champion. Besibila kula magumbi kwezi zikole sibhoxa even thina ourselves. So siyayazi indlela ehambileyo, siyazazi ne-challenges adlule kuzo, siyazazi nje nezinto ezisikhulisayo thina kula Manqindi nezisiqhubekisayo, siyazazi nezinto ezakhayo at the same time. So bekunyanzeleke into yokubana siyipart 100% yokumenzela le nto ikhe iphume apha ebantwini abahlala naye. Khuluwa challenges, one of the challenges bendiyivile, I understand, was especially with the family. I understand, was oba exesha begula uNhlanhla abantu baManqindi bebengekho, and kubo bonke abantu endiba-interviewa ndibabuzile about lo mbuzo, and majority yabo bathetha ngento uba khange bayazi kwaleyo into uba uye wagula and bengayazi kwayona, abanye bamgqibele siseJoburg. So yo as umuntu oququzelelayo obehambela yonke lento kaNhlanhla, ungabangqinela xa bethetha leyo into ba it was short notice and khange bayazi abantu abaninzi bebengayazi kwa ubukhona uNhlanhla and bebengayazi kwa ubuyagula uNhlanhla? Yeah, to a certain extent, ewe ikhona inyani apho sasazi kuba ukule ixesha elifutshane kakhulu. Ewe ke uyazi into yokubana akaqala ukula, kodwa ke egule ixesha elifutshane kakhulu nje inene into yokubana ibe ngumntu okhe wayehlala kwesinye isixeko ngaphandle kwalapha eMpuma Koloni ixeshana noko. So ebantwini abaninzi ke ebesazi into yokubana akakho lapha eMonti uyozama icareer yakhe ukuyireviva kwenye indawo. So ilinene into yokubana abanye abantu basenokuba kanti baphosakele into yokubana sewabuya. And ke okunye ke xa ubuya kulo mazwe usuka kuwo usiqalela enye into iqalayo awubhalise emntwini. So umuntu nomuntu uye ayive ngomnye iye ne-network inxibelelwano. So andibablame ishem ngokuba kunjalo, kodwa ke thina abantu bebelapha kufutshane ebumelwaneni okanye ku-neighborhoods ezisondeleleneyo singangqina into yokubana ewe shem ebekhona ebebuyile ebephila apha nathi eziqhubele ubomi. Boxers lapha ezilapha zalapha eziphunzana eDuncan Village lapha kufutshane, the support elixesha begula besinoko besinjani? No, like I said, thina abantu bebekhona balapha kufutshane boy. Singangqina ukuthi besimazi ukuthi uyagula, singangqina ukuthi inhliziyo zethu bezihleli nayo for bafumane speedy recovery. Just like before bekhe wagula exeshana elincinci waphinde warecover futhi. So besinalanda ukuthi singabantu befaith mos thina abantu abamnyama kodwa phinda babuyi-24 fight yabo. So ke abanye abahlala kude might not have got that chance shem yokubana babe kufutshane, but of course bakhona abantu abahlala koMamdantsane abambalwa ke shem ebebeyazi ukuthi munale meko nale. And yazi Jabu, iphinde nalanto xa umuntu egula uyazi oba uyagula awubaweli kuthiwa ispreadwa nguwe loo nto leyo ba yeyi nanku ehambisa oba uNhlanhla uyagula xa ephilile uNhlanhla nawe ufumane yana sende ezo nto ezo ba yeyi
but it's unfortunate loba kwenzeka ukuthi afikelela thule landika. As a big fan of Unhlanhla and as a brother, as a umuntu ohlala naye apha, biggest fight oyikhumbulayo about yena and your moments with Unhlanhla ungathini? Hey, ngingathini na? Ukhona fight yawayifighter ba-March. Yeah. Ngiyakhumbula this young fellow. Yena fight on that conda and bana he is going somewhere. Yeah. But shortly after that, dying for a very, very long time. Yeah. Because when I shall have and shall have Yeah. but in the time, the boy and the boy was a Kobega and they say, Kulimbi. Yeah. Say, so about my year, champion. Yeah. Yes. Say, Kobab. Sons of Muti. There are a number of fights, as well as China pioneers, a crowd cooler. It's hard to even pick a fight over the other. Yeah. Ubesitsho ngotali esithi indlela ebethandwa ngayo, indlela ibi-vibe ngayo xa kho ifight yakhe, it's very difficult ukuthi ifight ethile kaNhlanhla ibi-better kunenye ifight ethile because all the time he's bringing a game yakhe and the support of his Phunzana, they always there ila the community yakhe to support Unhlanhla. Message of support to his family, message to young boxers as bemthanda Unhlanhla and as it despair with yonke lento ezileyo ngathini inkulumo. Mangiqale phaya efamilini. Oh, mabalale kaNceba Shem. Silila nabo. Yonke le feeling banayo sinayo nathi singabantu beboxing. Asifuni lo sefana nale. Kodwa ke kuthanda uThixo. Nalapha kubadlali beboxing who look up to him. Of course, kabantwana sibagrumayo nangoku. There's a second level electron in the banners of a champion now. When the bomb cut a shot, Gemma 24. No. Young boxers should understand that, 24 is in the lake, he made use of special Nigoli, Umdal. Hence, the potato action guy payan. So, as young boxers, they must use the best time they have as if it's the last day. So, because of variety, we'll be able to live with this loss, but uzohlala lapha kuthi izinhliziyo nzima. Masibulele Jabu ngexesha lakho, Nkosi kakhulu mkhulu.